Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. India aro Bangladesh a·song damgnini tom·aniko Daukitama bilsimao ong·ata. World record-ko tarina joton ka·enggipa Bengaluruni sakgni rengreng silo songregiparang Meghalayaona sokea. GSU Siju Unit, Baghmara Greater Water Supply-na Siju Rongdongo dam kaaniko ra·jitchina jegale PHE Department-na sedoaha. Karbi bobil dolrang baksa songgigrikani bak gita gong crore 1000-ko ma·mong sorkari on·gen. A·gilsakni sak 13 dilgiparangni gisepo Prime Minister Modi-ni approval rating bata. A·song gimikoni nambatsranggipa sak 44 skigiparangna award-rangko on·a. Sak 600-na baten Taliban bobilrang so·ota man·a. Anga Ruganchi R Marak, da·o koborrangko joljol parakatenga. India a·songni jakgitelaniko man·aoni bilsi 75 gapaniko manienggipa Azadi Ka Amrit Mahotsav, Meghalaya a·dokni bilsi 50 gapani aro Bangladesh a·songni jakgitelaniko man·ani bilsi 50 gapaniko gisik ra·na gita dingtangmancha a·song damgnini gisepo tom·aniko Daukitama bilsimao ong·atangaha. Ia tom·anio Meghalaya a·dokni dingtangmanchagipa jatni bosturang aro dingtangmanchagipa ba·rarangko Bangladesh a·songni skotong Dhaka songjinmao donggipa Indian High Commission-ni Cultural Centre-o manderangna mesoke donna gita Bangladesh a·songni Indian High Commission-na pakwate on·angaha. Meghalaya a·dokni gamchatgipa jatni bosturangko on·atchina ia bilsini a·bachengachibara Bangladesh a·songna Indiani High Commissioner Meghalaya sorkario mol·molatahani gimin dolgnini tom·anio ia bosturangko High Commissioner-na on·ataha. Ia tom·anio Sylhetni Assistant High Commissioner Junmana aganprakengon a·song damgnini tom·aniko ong·atanio jatni gamchatgipa bosturangko aro dingtangmanchagipa ba·rarangko on·atahani gimin Meghalaya sorkariko mitelpil·angaha. Ia tom·anio Bangladesh sorkarini official saksaba Junmana aganprakangengon a·song damgnini gisepo ru·uta bilsirangna meli nangrime janggi tangbaengani gimin aro a·song damgnio songdongenggipa manderangni saksa sakgipinno pangchakgrike janggi tangenggipani bidingo aganangaha. Ia tom·aniko ong·atani bidingo Meghalaya sorkarini ning·o donggipa Arts and Culture aro Textiles-ni Commissioner and Secretary FR Kharkongong Junmana talate on·angskaengon ia sal somoirango COVID-19 giproroengoba ia tom·aniko ong·ate a·dokni gamchatgipa bosturangko Bangladesh a·songna pakwate on·atna man·aha ine an·tangni kusi ong·aniko parakangaha. A·songni gimik dam 29 a·dokrang aro damgittam Union Territory-rangko napake sal 180-rango gimik gimang kilometer 24,000-rangna batako rengreng silo songreeming Limca Books of Record aroba Guinness World Record-rango bimingtangko segatna joton ka·enggipa Karnataka a·dokni Bengaluru songjinmani Rotaract Club-ni mande sakgni Dhanush M aro Hemant YB ma·ang mija September 2 tarik chong·motan mija anti Bristibar salo Meghalaya a·dokona soketokaha ine ja·manchake koborko man·soaha. Ia songreaniko dakanio lekka porako man·ani aro a·gilsako dingbatengani gimin dingtangmancha uamang manderangna ma·siate on·na gita miksongjolenga, jenan uamang ia songreanio joloni manderangko aro skulo poraienggipa bi·sarangko gronge ia minggni miksonganirango pangchake manderangna agan ma·siate on·na gita joton ka·anggen. Indake uamangni songreaniko ia bilsini July 11 tariko District Governor Faisal Mahmud-ni jakchi nisanko ripripe Bengaluru Vidhana Soudhaoni a·bachengchakataha. Da·o dipet uamang sakgni dingtang dingtang a·dokrang jekai Karnataka, Andhra Pradesh, Telangana, Orissa, West Bengal, Assam aro da·o Meghalayako napake gimik gimang kilometer 5,500-na batako songrebamanaha. Bristibar salo West Jaintia Hills-ona sokeao uamangko Jowai Rotary Club-ni padot RTN SK Latto rimchaksoaha aro Jaintia Cycle Forum-ni manderangkoba uamang grongangjolaha. Da·o uamang Jaintia Hills-oni Assamchina ong·onangpile Nagaland aro Arunachal Pradesh a·dokrangchipakna mikkange songreangkugen. And now we are in Meghalaya. Till now we completed 5,500 kilometers. So like this we are going to travel 180 days. Still 180 days all over India, like 29 states we are going to cover and three union territories. And our main motto is global warming and literacy, basic education and save environment. This is the main. GSU Siju Unit, Baghmara Greater Water Supply-na Siju Rongdongo dam kaaniko ra·jitchina jegale PHE Department-na sedoaha. Uamangni chittio janapani gita dam kaanichi Baghmarao songdonggiparangna namgniko on·genchimoba, indiba samtangtangna namgijako ra·baskagen. Dam kachanganichi Adura aro Siju songgitchamo songdonggipa manderangna neng·nikaniko on·an baksa ua chiringo na·tok ripingenggipa wariko nosto ong·atgen. Unbaksa nitobegipa rongdong chi on·chakram nidikgipa biap ong·gen ine niksoengachim. Uni gimin GSU Siju unit da·o dam rikchakatna sienggipa biapko jegalgenchimoba, uko Rongdong waterfalls-oni meter 200 ba 300 ka·mao rikchina PHE department-na seachi uiataha. Sonibar salo Karbi bobil dolrang baksa Karbi Anglong Peace Accord-na soi ka·grikani bak gita Karbi Anglong jolrango namroro silroroaniko ra·bana gita ma·mong sorkari da·o bilsi 5-ni gisepo gong crore 1000 tangkarangko chame on·gen ine Union Home Minister Amit Shah parakataha. Sonibar salo dingtang dingtang Karbi bobil dolrang, chong·motan Karbi Longri NC Hills Liberation Front, People's Democratic Council of Karbi Longri, Karbi People Liberation Tiger, Kuki National Liberation Army aro United People's Liberation Army dolrang, ma·mong sorkari, Assam sorkari aro Karbi Anglong Autonomous Council baksa songgigrikanio soi ka·grikangahachim. Union Home Minister-ni parakatani gitade, Karbi Anglong aro Assam a·dokni West Karbi Anglong a·jarango bobil dake chakatgipa dol bongaoni komibeoba sak 1000 manderang an·tangtangni silchidare keaniko watgale tom·tomaona re·bapilaha. Bobil dolrang baksa songgigrikanio soi ka·grikani ja·man kobor ra·timgiparang baksa agangrikengon a·songni kosako bobil dake chakatgipa manderang jemangan silchidare keaniko watgale tom·tomaona re·bapilengachim, uandakgipa manderangna nambata janggi tanganiko on·anian a·songni Prime Minister Pa Narendra Modi-ni nikjumangani ong·a ine Shah parakataha. Bobil dolrang baksa songgigrikani gitade da·o mikkang bilsi 5-ni gisepo gong crore 1000 tangkarangko gong crore 200 ka·e changbongana Assam budget-o ma·mong sorkari on·angen. Iana agreba Karbi Kalyan Parishad aro KAAC-na a·dok baksa chape tangka paisarangko chamani bidingoba chinga chanchirimenga ine Shah aganaha. KAAC-na chamatgipa gong crore 325 tangkarangchi komibeoba ming 32 gital project-rangko a·bachengat man·aha aro unbaksana gong crore 22-ni project-rangkoba jako ra·manaha ine janapatengon bakan gong crore 200-ni ming 20 project-rangkoba a·bachengatgen ine Union Home Minister parakataha. आज जो हम कार्बी आंगलोंग एक ऐतिहासिक समझौता जो अभी अभी संपन्न हुआ 4 सितंबर 2021, ये दिन आसाम और कार्बी क्षेत्र के इतिहास में सुवर्णमयी अक्षरों के साथ निश्चित रूप से लिखा जाएगा, क्योंकि आज पांच से अधिक संगठनों के लगभग 1000 कैडर ने हथियार डालकर मेन स्ट्रीम में आने की शुरुआत करी है और उनके पुनर्वासन के लिए असम सरकार और भारत सरकार पूर्णतया कटिबद्ध है। और ये नरेंद्र मोदी सरकार की नीति है, जो हथियार छोड़कर आता है, उसके साथ आने वाले से भी ज्यादा विनम्रता से बातचीत कर कर, जो वो मांगते हैं, उससे भी ज्यादा देकर उनको विकास की मुख्य धारा में समाहित करना। Bobil dolrang baksa soi ka·grikani somoio Assam a·dokni skotong minister Pa Himanta Biswa Sarmaba dongpae kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon ia songgigrikanian a·kawe aro a·bri jolrango songdongenggipa Karbi manderangko Schedule Tribe-o chapatna cholko on·ani gita ong·gnok ine parakataha. एक कार्बी आंगलोंग accord हम लोग करने जा रहा हूँ। इस अकॉर्ड का जो बुनियादी ढांचा है कि पहला बार कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल में कार्बी और शेड्यूल ट्राइब लोगों को रिजर्वेशन मिलने जा रहा है। आसाम में काफी सिक्स्थ शेड्यूल्स था, डिमा हासाओ एंड कार्बी आंगलोंग। सारा उत्तर पूर्व में सिक्स्थ शेड्यूल है, लेकिन कोई सिक्स्थ शेड्यूल में जनजाति के लिए रिजर्वेशन का व्यवस्था नहीं था। ये एक बहुत बड़ा समझौता हुआ है, जहां में हिल्स ट्राइब को भी एक रिजर्वेशन का मार्ग ये अकॉर्ड से खुलेगा। A·gilsako dilgiparangni kamko tosusae nigipa US a·songni Morning Consult-ni gita survey-ko ka·anio September-ni 2 tarikona kingking India a·songni Prime Minister Pa Narendra Modi-ni approval rating a·gilsakni sak 13 dilgiparangni gisepo batenga ine nikna man·aha. Political Intelligence-ni gita Morning Consult-ni data-ko chimonganio August-ni 31 tarikona US a·songni President Joe Biden aro German Chancellor Angela Merkel-ko man·chape gipin dilgiparangna bate Modi-ni kamna point-ko on·ani 70 percent-ona tang·doaha ine mesokaha. India a·songo gnigipa changna COVID-19-ni giproroengmiting somoirango Modi-ni rating tang·o nangahaoba adita jarangni ja·man uni kamna point-ko on·ani tang·doangskaaha. May jao Modini approval rating 63 percent-ona tang·onangahachim aro uandaken 2019 bilsini August-ja intal political intelligence-ni hisapko rakkianio komibatsranggipa ong·ahachim. Antiprako survey-ko ka·ani gitade Modini disapproval ratings-ba September-ni 2 tariko 25 percent-ona tang·onangaha. Ia survey-ko ka·anio sak 2126 ja·dilgimin manderangko online gita interview-rangkoba ka·ahachim. Modini net approval rating US a·songni President Joe Biden, German Chancellor Angela Merkel, Canada a·songni Prime Minister Justin Trudeau, France a·songni President Emmanuel Macron, UK a·songni Prime Minister Boris Johnson aro Brazil a·songni President Jair Bolsonaro-ko man·chape gimik sak 13 dilgiparangni gisepo bang·batgipa ong·aha. Poraigipa bi·sarangni janggi tanganiko namao dal·roroatan baksa, skulo skie on·ani gunrangko dingtangatasan ong·aigija, bi·sarangna skie on·ani dingtang dakgipa cholrangko a·bachengate skulrango skie on·anichi dangdike on·enganina, a·song gimikoni nambatsranggipa skigiparangko dingtangmancha mande ra·pilskaani gita, seokgimin sak 44 skigiparangna mijal Robibar salo skigiparangni salko manianganio India a·songni President Pa Ram Nath Kovind internet gita mikkang mesokachi National Teachers Award-rangko on·angaha. Sakanti poraigipa bi·sarangni bil gnangani aro changa sapanirangan dingtanggrika ine talatangengon bi·sarangni gisiko sikanirang aro uamangni dingtang dingtang dakgipa nangnikanirangko ma·sichakgipa ong·e gimik dakgipaon uamangko dal·roroatani gimin skigiparang dingtangmancha gisiko on·na gita nanga ine online gita award-rangko on·angani somoio President agan parakataha. Skulo poraigipa bi·sa tangtangni poraianirangna gisiko on·batna ian sakanti skigiparangni daito ong·a ine janapatan baksa gisik gnanggipa skigiparang uamangni bewalchi, dakpilanichi aro skie on·anichi uamangni chatrorangko mikkangchi chu·sokgipa ong·atna man·a ineba ua agandapataha. शिक्षकों का कर्तव्य है कि वे अपने विद्यार्थियों में अध्ययन के प्रति रुचि जागृत करें। संवेदनशील शिक्षक अपने व्यवहार, आचरण व शिक्षण से विद्यार्थियों का भविष्य संवार सकते हैं। प्रिय शिक्षकगण, पिछले वर्ष लागू की गई हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भारत को global knowledge super power के रूप में स्थापित करने का महत्वाकांक्षी उद्देश्य निश्चित किया गया है। विद्यार्थियों को ऐसी शिक्षा प्रदान करनी है जो ज्ञान पर आधारित न्यायपूर्ण समाज के निर्माण में सहायक हो। Gipin a·songni koborona re·baskana. Gimik sak 600-na bata Taliban bobilrang Afghanistan a·songni salgro salaram jolchi pakgipa Panjshir province-o so·ota man·e sitokaha ine Taliban bobil dakgipako ra·chakgijagipa Afghan sipairang mija Sonibar salo koborna parakataha. Iani bidingo Afghan Resistance Force-ni agantimgipa Fahim Dashti-ni Twitter-o seachi parakatanio sak 1000-na baten Taliban sipairangko rim·aha, ba uamang an·tangtangko bame on·angtokaha ine parakatan baksana Taliban uamangni pilak nangarangko gipin Afghan province-rangoniko man·na gita neng·nikanirangko man·aha ineba ua parakatkuaha. Indake ong·engon ua biapni a·arango dape dongipa mine-rang dongani a·sel, Taliban bobil dakgiparangni Panjshir Resistance Force-rangko dontonggija chadrapanirang da·o aditan ka·sinangpilaha ineba koboroniko knasoaha. Iarangsan da·alni koborang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborangko niksona aro knasona sikode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kuli nina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborangko knaangna aro nina man·gnok. Uni gimin na·simang gital koborangko man·sona sikode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Sakantikon mitela.